का फ़ायदा ये रहेगा, एक्स्ट्रा पेल्विक भी देख सकते हो और स्टेजिंग कर सकते हो। और एमआरआई जो है टिश्यू प्लेन्स और ऑपरेटेबिलिटी पे हेल्प करता है। द अदर इन्वेस्टिगेशन रिक्वायर्ड फॉर प्री ऑप वर्कअप इंक्लूड चेस्ट एक्सरे, ईसीजी, फुल ब्लड काउंट, यूरिया एंड इलेक्ट्रोलाइट्स एंड लिवर फंक्शन टेस्ट. If the patient presents with gross ascites or pleural effusion, paracentesis or pleural aspiration may be required for symptomatic relief and diagnosis. A sample of fluid removal is sent for cytobiological assessment if the diagnosis is uncertain or if primary chemotherapy is being considered for advanced disease or in patient not fit to undergo surgery. A biopsy is needed before treatment can be given. This is performed laparoscopically or radiologically, ultrasound या CT guided. Usually the omentum is good site for biopsy. Staging is based on clinico-pathological assessment like other gynecological tumors using the FIGO system. Tumor which is confined to the ovaries. A1 limited to one ovary, no external tumor. Capsule intact है. 1B में limited to both ovaries. 1C either 1A और B but tumor on the surface of ovary or with capsule ruptured. इसमें कैप्सूल इंटैक्ट था, इसमें कैप्सूल रप्चर्ड हो गया. ट्यूमर सेकंड जब होगी, जब बोलेंगे जब पेल्विस में आ जाएगी. 2A यूट्रस या ट्यूब्स में, 2B अदर पेल्विक हॉर्मोन्स में, और 2C में बट ट्यूमर ऑन द सर्फेस ऑफ ओवरी विद कैप्सूल रप्चर्ड. 3 ट्यूमर कन्फाइंड टू द एब्डोमिनल पेरिटोनियम और पॉजिटिव रेट्रोपेरिटोनल निकॉनल लिम्फ नोड. और 4 में बोलते हैं जब डिस्टेंस मेटास्टेसिस हो जाती हैं. 3B जब होता है जब इम्प्लांट्स आर लेस देन 2 सेंटीमीटर, और 3C जब एब्डोमिनल इम्प्लांट्स आर मोर देन 2 सेंटीमीटर. तो ये तो रटना पड़ेगा, इसमें भैया कुछ कर नहीं सकते. Overall, 25% of patients present with stage 1 disease, 10% stage 2, 50% stage 3 and 15% stage 4. यानी कि करीब 65% आपके पास लेट प्रेजेंटेशन होती है. Metastasized stress is by direct respect to the peritoneum and other organs and by lymphatic stress to pelvic and periaortic lymph node. A high percentage of women with advanced disease have evidence of peritoneal disease on the diaphragmatic peritoneum. Women with early ovarian cancer stage 1 and 2 have up to 20% metastatic spread to lymph node, and this rises to 60% in advanced disease. Surgery, the patient is fit to undergo anesthesia. Surgery remains necessary for diagnosis, staging and treatment of epithelial ovarian cancers. If the patient is at high risk of ovarian cancer, surgery should only be performed by gynecological oncologists, as this has shown to improve outcome. The objective of surgery is to stage accurately the disease and remove all visible tumors. This is vitally important in ovarian cancers, as many studies indicate that the most important prognostic factor is no residual disease following laparotomy. तो अगर आपने पूरी तरह क्लियर कर दिया तो सर्वाइवल बहुत अच्छा होता है. A vertical incision is required to gain access to all the areas of the abdomen. Ascites or peritoneal washing are sampled and a total abdominal hysterectomy and bilateral self-angiography performed along with an omentectomy. Further debulking may be required, possibly including